بسم الله الرحمن الرحيم، الإخوة الكرام، السلام عليكم. Dans cette vidéo, on va étudier une nouvelle leçon. Il s'agit d'un mouvement de rotation autour d'un axe fixe. Le plan de travail est comme suit. On va commencer par une définition, un petit rappel sur les notions d'un mouvement de rotation, ainsi les grandeurs utilisées pour calculer un mouvement de rotation. Par la suite, c'est un rappel, repérage d'un point du mobile, les grandeurs utilisées pour calculer un mouvement de rotation. Puis, les équations horaires du mouvement circulaire, كاينة une partie زايدة, une partie déjà شفتوها في les années dernières. Et la relation fondamentale de la dynamique, هنا la comparaison اللي درنا مع l'application de la deuxième loi de Newton. ملي كندير l'étude d'un mouvement rectiligne, j'applique la deuxième loi de Newton. Par contre, ملي كيكون عندي mouvement de rotation, j'applique la relation fondamentale de la dynamique. Finalement, غادي نعرفوا quelques définitions ديال واحد les corps usuels ديال les moments d'inertie. نبداو على بركة الله par définition. Un mouvement de rotation est un mouvement qu'effectue un corps autour d'un axe fixe delta selon une trajectoire circulaire de rayon R autour de cet axe. Alors هاد blabla كامله غنحاولوا نشرحوها هنا في هذا le corps. On a un corps quelconque. Quelconque يعني ما عندوش واحد la forme bien définie. Je vais repérer واحد le point M. تفهمنا؟ جينا حطينا واحد le point M علمتها بواحد le marqueur. عندي l'axe de rotation وهذا مزيان. غندير واحد je vais tourner هاد le corps. شنو يوقع؟ هاد le point M اش غدير؟ Il va créer واحد trajectoire كيدير circulaire. تفهمنا؟ Alors هاد le point, il va créer واحد trajectoire circulaire, comme vous voyez. Supposons خديت un autre point quelconque من هنا او من هنا، غدير la même chose، غادي تكري ليا واحد le mouvement circulaire autour de ديال هاد l'axe, la même chose. مزيان، يلا. Par la suite, غادي نعرفوا l'effet d'une force sur la rotation d'un solide. Comme exemple اللي غادي ناخذوا la porte. كلكم كتعرفوا la porte، كلكم كتستعملوه بلا ما تعرفوا les notions ديال la rotation. يلا. Alors عندي l'axe de rotation هو هذا. Lorsqu'on ferme ou bien ouvre la porte, tous les points qui appartiennent لهاد la porte، يعني n'importe quel point، هادو اللي تراسيتهم كيدير واحد le mouvement de rotation autour ديال هاد l'axe delta. هذا كيدير واحد le mouvement de rotation circulaire صغير، cercle ولا cercle كبير، على حسب la distance ما بين le point و l'axe de rotation. كل ما كانت la distance كبيره، كل ما le rayon كيكون كبير. مزيان، bien. دابا غنشوف l'effet ديال différentes forces على corps solide. Si j'applique la force F3 في هذا le sens، ملي كتبغي تسد ولا تفتح الباب، alors هاد le corps شنو لي؟ غيكري لي واحد mouvement de rotation autour ديال هاد l'axe delta، soit كنابليكي في هاد le sens, soit في le sens inverse. دابا deuxième exemple, si j'applique une force في هاد le sens F1، الا رديتو البال كيفاش دايره، perpendiculaire على l'axe de rotation، داخله، تقدر تكون خارجه، comme vous voulez، اختار اللي بغيتي، داخله ولا خارجه. واش غادي كري لك mouvement de rotation؟ Impossible. جربها غير في الدار، خذ la porte، حاول تبوسي vers l'axe de rotation، شوف واش الباب غيدور. Impossible، يعني y a pas de rotation. Si j'applique une autre force، كيفاش دايره، parallèle à l'axe de rotation، حاول الفوق، vers le haut ولا vers le bas، تفهمنا؟ اذا ما غاديش يكري لك un mouvement de rotation. هنا نخرج ب conclusion. Supposons si la force, la direction de la force perpendiculaire ولا coupe l'axe de rotation، حتى الا كانت في هذا le sens، حتى هي ما غاديش لك mouvement de rotation، او لا في هذا le sens, lorsque la direction de F coupe l'axe de rotation, il y a pas de rotation. تفهمنا؟ دابا نخرجوا ب conclusion، غنحطوها d'une façon générale. Si la force F parallèle ou coupe l'axe de rotation، ملي كنقول coupe، داخله فيها perpendiculaire، داخله فيها incliné، coupe l'axe de rotation, il n'y a pas de rotation. تفهمنا؟ Alors فوقاش كتكون عندي rotation؟ الا ما كانتش ni parallèle ni coupe l'axe de rotation، هنا كتكري ليا un mouvement de rotation. مزيان. Pour calculer les grandeurs utilisées pour calculer un mouvement de rotation، اش كنديرو؟ On utilise le moment d'une force par rapport à l'axe de rotation. شنو هو le moment؟ عرفوا définition ديالو. Le moment d'une force par rapport à l'axe de rotation, à l'axe fixe, est une grandeur physique traduisant l'aptitude de cette force à faire tourner un système mécanique autour de cet axe. شرحوها. شنو le moment d'une force؟ Le moment d'une force. Lorsque j'applique une force, le corps tourne. Alors هاد l'opération كامله اش كنسميها؟ Moment. هي القدرة قوة على إدارة الجسم. L'aptitude d'une force pour tourner un corps solide. هذه كاملة كتسمى moment. شبيهة لها le travail. شنو هو le travail؟ Lorsqu'on applique une force على une table كنجرها ياك من واحد ال point واحد ال point يعني appliquيتي une force وقع déplacement من point ل point هذا كامل travail شبيه ال moment غير هنا كيدير mouvement de rotation. مزيان. Comment calculer le moment؟ Le moment d'une force F par rapport à l'axe de rotation delta égale à plus ou moins F fois D. Plus ou moins على حساب le sens choisi. نشوفوا les exemples. F, la force appliquée, D, la distance entre la ligne d'action, la droite d'action ديال la force, et l'axe de rotation. حنا نشوفوا في exemple. Remarque, pour préciser le moment d'une force, on doit choisir un sens arbitraire positif de rotation. Si la force fait tourner le corps dans le sens positif, son moment est positif. Si la force fait tourner le corps dans le sens contraire du sens positif, son moment est négatif. ناخذ هذا l'exemple. مزيان. عندي le sens choisi هو هذا. حنا اللي اختاريناه ولا هما اللي اختاروه. تفهمنا؟ J'applique une force في هذا point. La force appliquée dirigée vers le bas. عندي l'axe de rotation هي هذه. مزيان. غنعتبر هاد l'axe de rotation هي ال rond-point ديالي غندور عليها غنجيب دويره عليها صافي. Lorsque j'applique une force vers le bas يعني هاد ال corps ولا هاد ال volant ديال السياره اش غدير؟ غدير واحد ال mouvement de rotation في هاد le sens. تفهمنا؟ واش le même sens ديال هادي؟ لا في le sens inverse. Alors غنقول le signe moins. هاي le signe moins égal à quoi؟ La force appliquée اللي هي F و D. D شناهي؟ هي la distance entre la ligne d'action ولا la droite d'action هي هادي et l'axe de rotation خصها تكون perpendiculaire بق اللي هي بالنسبه لي هنا ال rayon. مزيان. غنشوف deuxième exemple. Deuxième exemple, عندي la force appliquée vers le haut. Le choix ديال le sens هو في le même sens ديال l'aiguille ديال les montres ياك. Alors وهذه هي l'axe de rotation هذه هي ال rond-point اللي غنجيب عليها دويره ديرها بيدك à la main ياك. Alors si j'applique une force vers le haut هاد ال corps شنو لي؟ غادي tourner هكا غيدور على هاد l'axe de rotation يجيب دوير عليها. Alors غي tourner vers la droite. Alors في le même sens ديال هادي ولا le sens opposé؟ في le même sens, c'est-à-dire غندير plus fois F fois petit d اللي هي la distance entre la ligne d'action et l'axe de rotation. مزيان يا اخوان؟ يلا. Remarque, le moment d'une force est nul. فوقاش كيكون nul؟ Si le moment d'une force est nul pour toute la direction est parallèle au sécante l'axe delta. شنو هي sécante؟ هي coupe l'axe delta. هي اللي قلناها قبيله. Lorsque j'applique une force parallèle à l'axe de rotation ou coupe l'axe de rotation, ملي كنقول لك coupe l'axe de rotation, soit بحال هكا, soit بحال هكا, soit perpendiculaire. Alors il n'y a pas de rotation, c'est-à-dire le moment est nul. ملي ما كيكونش عندك rotation, le moment zéro. وغادي نحتاجوها في l'exercice وليداتي. Passons maintenant au repérage d'un point mobile. عندي un point qui se déplace ولا un corps qui se déplace وكيدير واحد mouvement de rotation. بغيت نعرف les déplacements ديالو, la vitesse ديالو, l'accélération, etc. Quelles sont les grandeurs utilisées هنا؟ وغنديرو مقارنة مع mouvement rectiligne. يلا. On peut déterminer la position d'un point M en mouvement le long d'un trajet circulaire du rayon R, soit par les coordonnées cartésiennes. يعني عندي واحد ال corps وهذا كيدير واحد mouvement circulaire خديت غير ال quart ديال ال cercle, un quart ديالو. مزيان. عندي ال corps ينطلق من le point 1 هذا هو l'origine qui في même plan ديالاش ديال O وغادي يجيب دويره. Alors ال corps غنسميه ال point M يعني déplaça من le point A حتى لهنايا. بغيت نحسب la distance وليداتي. La distance تقدر تشد ليا la règle تحسبها هنا facile ماشي مشكل ولكن هنا واش rectiligne؟ لا, sous forme arc. ولكن الا كانت عندي ال point هنا واش تقدر تحسبها بمسطره؟ Impossible. كانت هنا مسطره impossible. علاش؟ غتضيع ليا واحد quelques mètres. Alors هنا خرجوا des grandeurs جداد. الا بغيت نحسب en fonction de x y نمشيو étape par étape. En fonction de x y غندير la projection. Supposons le point M هنا غندير la projection x M بحال اللي كدير mouvement plan. Alors je cherche هاد la distance اللي هي x هي r cos thêta. Suivant y غتعطينا هادي تصد l'angle thêta غادي يكون هنا هاد ال côté كيفاش داير مع l'angle thêta؟ Opposé. يعطيك شنو هو؟ R sinus thêta, tel que R هي OM, le rayon. مزيان. Alors انا عندي déplacement x y، ولكن هنا en fonction de cosinus، هنا en fonction de sinus. الا بغيت la vitesse خصني ن dériver cos ون dériver sin، بغيت l'accélération ن dériver cos ون dériver sin، يعني غادي يولي عندي des formules compliquées. هنا les physiciens اختاروا d'autres grandeurs اللي هي faciles à appliquer، ما ن compliquer ش les choses. Alors شنو هما les grandeurs؟ استغلوا شنو هو؟ On a exploité thêta، l'angle thêta effectué من هذا ال point هذا ال point، و le rayon، فهمنا؟ Alors l'abscisse angulaire اللي هو سماو شنو هو؟ L'angle thêta. هادشي راه قريتو العام اللي فات، tel que thêta شنو هو؟ هو l'angle entre OX هاد la droite et OM هاد la droite. مزيان. L'abscisse curviligne غنسميو S de t، c'est l'arc AM، يعني الا بغيت la distance هي من هنا لهنا. غير هنا sous forme arc، علاش؟ حيت ماشي rectiligne، c'est pour ça كنقدروا نديرو هنا l'arc AM، كنديرو لها بحال هكذا sous forme arc بحال هكذا. مزيان. يلا هي اللي باينه هنا. S égale AM égale quoi؟ Égale ال rayon fois l'angle parcouru thêta. تفهمنا؟ Tel que A l'origine des abscisses curvilignes، يعني A بالنسبه ليا هو ال zéro ديالي. مزيان. يلا اشنا هي l'unité ديالها؟ بالمتر، حيت ال rayon بالمتر و thêta بال radian. ال radian fois ال mètre كيعطيك المتر، حيت ال radian كن négliger ال dimension ديالو devant ال mètre. مزيان. Puisque عندي déplacement S بحال اللي شفنا في mouvement rectiligne، عندي x، alors عندي vitesse، عندي accélération. هنا la même chose، puisque عندي thêta abscisse angulaire غتكون عندي vitesse angulaire، accélération angulaire. Accélération angulaire هي اللي جديده عندكم عليكم هذا العام. Alors la vitesse angulaire هي اوميغا اللي هي thêta point، اللي هي ال dérivée ديال thêta par rapport au temps. ال dérivée ديالها هي فاش كنديرو thêta point. L'unité ديالها ال rad par seconde، حيت هذه بالغاديون وهذه بال seconde، pardon. L'accélération angulaire غادي dérivée thêta point تولي لك thêta deux points، بحال x deux points. غير هي في mouvement rectiligne x deux points عطينا a، هنا ما عطاوها حتى شي حاجه، ما سماوهاش، غتخليها toujours thêta deux points. شنو هي؟ هي la dérivée première ديال اوميغا اللي هي la vitesse angulaire، ولا la dérivée seconde ديال اش؟ ديال thêta، c'est-à-dire تقدر دير لي هنا thêta deux points. مزيان. يلا la relation entre la vitesse linéaire، la vitesse angulaire، حتى هي درنا l'année dernière. La vitesse linéaire égale R oméga. مزيان. L'accélération, puisque عندي mouvement curviligne ولا mouvement circulaire، غادي نخدم في la base de Frenet. La base de Frenet شناهي؟ Se décompose en deux composantes: composante tangentielle، composante normale. Par définition, composante tangentielle هي dv sur dt، tangentielle normale هي v carré sur r. مزيان. Alors بغيت l'expression ديالهم en fonction de oméga et θ. غناخذ هاد v. V شناهي عندي؟ هي r oméga. شناهي اوميغا؟ هي thêta point. عوضها هنا، r d ديال r thêta point. R constante تخرج، غتولي dérivée ديال thêta point هي thêta deux points. هاهي هادي عطاتنا هادي، عوض ليا غير هذيك l'expression هنا. دابا an، la composante normale، v carré. V carré حتى هي غتاخذ la même chose، r fois thêta point. Oméga عوضها ليا سيدي ب thêta point. مزيان. R fois thêta point au carré، r carré thêta point carré، r carré مع r غتمشي، غتبقى لك وحيده، ها هي r oméga au carré ولا thêta point au carré. مزيان يا اخوان. هذه هي l'accélération فاش في mouvement de rotation، نقدر ن exploiter ها حتى هي. Passons les choses suivantes. دابا les équations horaires شبيهه اللي شفنا في les mouvements rectilignes. عندنا les équations horaires du mouvement circulaire، غادي نشرحوا هادو. Tous les points d'un solide en rotation autour d'un axe fixe et à tout moment tournent avec la même abscisse angulaire θ ou la même variation angulaire θ delta θ. La même vitesse angulaire θ point est constante. La même accélération angulaire θ deux points constante. مزيان، غنشرحوها. اش قال لك؟ Tous les points qui appartiennent لمن؟ ها ال corps solide عندي هو هذا، هذا هو ال corps solide. خذ لي quelques points من هذا ال corps solide. غناخذ واحد point من هنا، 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 point من هنا. هاد les points كاملين ils appartiennent لاش؟ لهاد ال corps solide. ملي كندير واحد mouvement de rotation، يعني كيدور بواحد l'angle thêta، يعني هاد les points كاملين عندهم même angle thêta، la même abscisse angulaire. Tous les points عندهم la même abscisse angulaire وعندهم même variation، حيت كلهم كيبداو من واحد ال point كيوصلوا لواحد ال point واحد اخرى. عندهم، puisque عندهم même variation، عندهم même vitesse. هاد les points كاملين اللي tracé ت عندهم même vitesse angulaire، d'ailleurs عندهم même vitesse، même accélération angulaire. هادي هي الشرح ديال هاد les données هادو. ولكن واش عندهم même vitesse linéaire؟ لا. علاش وليدات؟ رجع لي la vitesse linéaire dépend de quoi؟ Dépend de r thêta point. Thêta point هي la vitesse و dépend de r. الا خديت l'axe de rotation هنايا، ها l'axe de rotation، غادي نرجعوا لهاد اللقطه هادي. واش هاد ال point ما بينها وبين هاد l'axe de rotation هي نفسها ما بين هاد ال point مع هاد l'axe de rotation؟ واش هنا لهنا هي نفسها هنا لهنا؟ لا, puisque R change, donc la vitesse linéaire change. La vitesse angulaire, كلهم عندهم même vitesse angulaire, mais ماشي كلهم عندهم même vitesse linéaire. مزيان، حيت الا خديتي هاد ال point سميتها مثلا point 1، الا درتي V1 تقول لي R1 oméga، هنا سميتيها 2 غتقول لي V2 égale R2 oméga, et cetera. هنا عندنا deux types ديال les mouvements: mouvement de rotation circulaire uniforme, mouvement de rotation uniformément varié. شنو يتبدل لينا هنا؟ Rotation au lieu ديال rectiligne. الا قارنا ب mouvement rectiligne بحال بحال، اش كان عندنا؟ في بلاصه thêta كانت عندنا x، وبلاصه thêta point كانت عندنا vitesse، بلاصه thêta deux points كانت عندنا accélération, la même chose. الا كنتي فاهم هذيك مزيان هذه غتسهلها. غناخذ mouvement de rotation uniforme، عندنا l'équation horaire ديال l'accélération, l'équation horaire ديال la vitesse, l'équation horaire ديال ال mouvement. غناخذ juste هاد la partie دابا حاليا. Alors, ملي كيكون عندي mouvement de rotation uniforme, c'est-à-dire l'accélération angulaire est nulle، شبيهه mouvement rectiligne، حتى هي a كتكون عندي nulle ملي كتكون l'accélération mouvement rectiligne uniforme. مزيان، يلا la vitesse كيفاش دايره في mouvement rectiligne uniforme؟ Constante. هنا la vitesse angulaire uniforme, la vitesse angulaire اللي هي thêta point واللي هي في نفس الوقت oméga est constante، يعني différente de zéro. L'équation de mouvement ديالها θ de t égale à θ point t plus θ 0. هذه تقدر تسمى oméga الا بغيتي، هذه هاد θ point تقدر تسمى oméga si vous voulez. علاش؟ حيت l'accélération هنا la vitesse كيديرها constante. مزيان، هذه هي concernant شنو؟ Mouvement de rotation uniforme. دابا نشوفوا mouvement de rotation uniformément varié. غادي ندير لك rappel في mouvement rectiligne. اش قلنا في mouvement rectiligne؟ L'accélération constante, la vitesse variable. هنا l'accélération angulaire constante. مزيان، la vitesse كنا قلنا في mouvement rectiligne variable، حتى هنا la vitesse angulaire variable égale à quoi? Θ deux points t plus oméga 0 او لا θ point 0. مزيان، l'équation horaire ديال mouvement rectiligne uniformément varié كنا قلنا x 1 demi a t au carré plus v0 t plus x0, la même chose. غنبدل ليا l'accélération ب l'accélération angulaire, la vitesse ب la vitesse angulaire, et θ x θ. Alors غتولي 1 demi θ 2 points t carré plus θ point 0 t plus θ 0. هذه هي l'équation horaire ديال ديال mouvement en rotation uniformément varié. حتى الا لقيتيها هكا غتقول la nature du mouvement, mouvement de rotation uniformément varié. لقيتي l'accélération constante, mouvement, la nature de mouvement, mouvement de rotation uniformément varié. لقيتي l'accélération nulle, mouvement de rotation uniforme. مزيان، يلا كملوا على بركة الله. دابا نرجعوا quelques points، نعطيكم دابا des astuces. ملي كيكون عندي واحد la poulie دايره فيها واحد le fil، وهنا كيكونوا قايلين لهم في ال texte، غير كاين اللي كيدوز عليهم مرور الكرام، خصنا نوقفوا عليهم وليداتي. مزيان، كيكون واحد la poulie ولا deux poulies، واحد la poulie داير بها واحد le fil، غير واحد l'extrémité شاده في واحد ال corps، واحد l'extrémité شاده في corps واحد اخر. غير هاد le fil كيفاش داير؟ ملي كنقول لك ان un fil inextensible de masse négligeable enroulé d'une poulie, le fil ne glisse pas sur la poulie. هادو اللي سطرت عليهم بالاحمر، فما تلقاهم سطر عليهم، معلومات مهمه. عندي le mot inextensible, c'est-à-dire quoi, inextensible? يعني non élastique، ما كيتجبدش، solide. يعني الا شديتي انت خيط حبل وشد l'ami ديالك من l'autre côté، انت ملي غتجرو غيتجر sur le champ. Lorsque tu appliques une force في l'extrémité ديالك، هو غيت applique على la force ولا même force sur le champ. يعني الا تجريتي انت بخطوه غيمشي معاك هو بخطوه. مزيان، عقل هادي، انت زدتي بخطوه تزاد بخطوه. مزيان، الا كان élastique, le cas contraire، يعني انت غتمشي ثلاثه خطوات وما مزعزعش من بلاصتو. علاش؟ L'effet ديالك ما وصلش ليه. علاش؟ حيت le fil élastique كيتجبد. مزيان، alors عندني واحد ال poulie، خديت واحد ال point هنا، repérيت واحد ال point هنا، repérيت واحد ال point هنا. Alors les points A et B parcourent les mêmes distances. هي اللي قلت لك، انت ملي كتزيد بخطوه، ملي كيكون fil inextensible ما كيتجبدش، انت ملي كتزيد خطوه وكيتزاد بخطوه. يعني شنو هي خطوه؟ Distance. Distance باش كن remplace كنعبر عليها انا في mouvement de rotation؟ L'abscisse curviligne اللي هي S، S بالمتر حتى هي. Alors S1 égale S2. Puisque S1 égale S2, la vitesse V1 égale V2، يعني l'accélération حتى هي كتساوى. غنشوفوا دابا عندي deux poulies coaxiaux. شنو هي coaxiaux؟ عندهم même axe de rotation، غير le rayon كيختلف. La poulie à l'intérieur عندها R1 par exemple صغيره par rapport à la poulie R2, la deuxième poulie اللي عندها R2. عندي واحد le fil لاصق في la poulie R1, l'autre fil لاصق في la poulie R2. Les points A et B parcourent des distances différentes. هذه غتضرب واحد la distance، هذه غتضرب واحد la distance. هاهي S1 ماشي هي S2. فهمنا علاش؟ يقدر هذا يدير جوج دورات، هذا يلاه يدير دوره. وشنو هي S؟ هي R fois thêta, donc S1 هي R1 fois thêta و S2 هي R2 fois thêta. L'angle اللي غيدوروا بها هاد les deux points نفس l'angle, mais la distance كتختلف. علاش كتختلف؟ حيت ال rayon كيختلف، حيت ال rayon ديال هاد ال point من هنا l'axe de rotation ماشي هي ال rayon ديال هاد ال point من هنا l'axe de rotation. مزيان، يلا. Alors هذيك عندها expression، عندها expression. غادي ندير S2 على S1, donc S2 على S1 كتعطينا R2 على R1, thêta كتمشي. La vitesse، واش غتكون عندهم même vitesse؟ Puisque S1 ماشي S2, alors ما تكونش عندهم même vitesse linéaire, mais غتكون عندهم même vitesse angulaire. Alors V1 égale R1 thêta point, V2 égale R2 thêta point. غتقسم هذه على هذه، تعطيك هاد l'expression. وهادو تقدر تحتاجهم في l'exercice au cas où الا طلبوا شي question احتاجيتو هاد les données. Et l'accélération A1 هي R1 thêta 2 point, A2 هي R2 thêta 2 point، يعني A2 على A1 هي R2 على A2. غير هو ردوا البال، thêta راه هي نفسها في les deux points, thêta point, vitesse angulaire نفسها thêta, l'accélération angulaire حتى هي نفسها. كيختلفوا غير في la vitesse linéaire وال déplacement, l'accélération linéaire. مزيان، غناخذ واحد ال schéma هو اللي هضرت لكم عليه. ها واحد la poulie عندي هنا، عندي deux corps solides. وهذا c'est un exercice راني حطيته في الفيديو، خدمنا هاد l'exercice. اللي ما خدموش يرجع يخدموا، الله يرضي عليكم. عندي واحد le fil غادي في هذا ال côté ولا le fil اللي هنا. مزيان، هنا تردوا لي البال، ملي كنقول لك انا le fil inextensible de masse négligeable، يعني la tension appliquée في هاد le point على هاد le solide هي la même tension appliquée في هاد le point، la tension appliquée في هاد le point هي la même tension appliquée في هاد le point، يعني T1 égale T prime 1 و T2 égale T prime 2. ملي كنزيد على ne glisse pas sur la poulie، هنا شحال من corps عندنا وليداتي؟ عندي 3 corps: S1, la poulie, S2. هذا غيدير mouvement rectiligne، هذا mouvement de rotation، هذا mouvement rectiligne. هادي déplacement ديال هذا نسمي x1, déplacement ديال هذا نسمي x2, par contre هذا نسمي petit s، حيت علاش؟ هذا mouvement de rotation. ملي كنقول لك ne glisse pas sur la poulie, c'est-à-dire x1 égale s égale x2. عقلتوا عليها؟ صافي، مزيان. وغتلقاوها في l'exercice، رجعوا تبنيو خدموها، الله يرضي عليكم. هنا عندي notez bien, remarque: si la masse de la poulie est négligeable. ردوا معايا البال، انا اش قلت لك ملي قلت لك le fil inextensible وعندي la poulie تاعي كندير لها l'étude؟ هاد T1 égale T1 prime وهاد T2 égale T2 prime. واش هادو بجوج كيتساواو اللي بالزرق وبالاحمر؟ لا ابدا. Par contre, si la masse de la poulie est négligeable، يعني هاد la masse ديال la poulie صغيره بزاف، c'est-à-dire هاد les 4 tensions كيتساواو، T1 égale T1 prime égale T2 prime égale T2. واش غندير l'étude على هادي؟ لا ابدا. حيت علاش؟ قال لك de masse négligeable، يكفي ندير l'étude على هنا وندير l'étude هنا. Alors ملي كيكون عندي انا la masse négligeable, la masse non négligeable ديال la poulie، نقدر ندير l'étude selon 3 corps، هذا بوحدو، هذا بوحدو، وهذا بوحدو. صافي، يلا نكملوا الوليدات. هنا باش ن appliquer كندير l'étude, j'applique شنو هو la relation fondamentale de la dynamique. Dans un référentiel galiléen, toujours, la somme des moments des forces appliquées à un corps en rotation autour d'un axe delta est proportionnelle à l'accélération angulaire. يعني la somme des moments des forces appliquées par rapport à l'axe de rotation égale à G delta θ deux points. شنو اللي تبدل ليا par rapport à la deuxième loi de Newton؟ تزادت ليا la somme des moments. Au lieu ديال la masse نقول J delta. شنو هي J delta؟ Le moment d'inertie du solide، حيت هنا ما غاديش ن supposer ان ال corps un point ponctuel، يعني غناخذ en considération sa forme كي داير، واش cylindrique, sphérique, tige, et cetera، حيت قبل كنا كندرسو un point matériel، يعني on néglige ses dimensions. L'accélération angulaire au lieu ديال l'accélération linéaire. Alors, l'unité ديال J delta هي kilogramme mètre carré, l'unité ديال l'accélération angulaire radian par seconde au carré. D'abord غادي نشوفوا quelques notions ولا quelques définitions ديال le moment d'inertie. هاد le moment d'inertie وليداتي، هاد définition ديالها exacte, démonstration ديالها ما مطلوباش منكم حتى توصل deuxième année de la fac، عاد باش كيديروا démonstration ديالها. Mais les définitions ديال quelques formes usuelles هما هادو، فهمنا؟ هادو هما اللي خصك تعرف. C'est vrai ما تحفظهمش، كيعطيهم لك في les données، ما تبرزطش راسك فيهم. ديال l'anneau، فهمنا؟ L'anneau ou cylindre, le G delta ديالو هي M R carré. فهمنا؟ Disque ou cylindre plein. هنا l'anneau بحال ال cerceau، بحال الخاتم، بحال حلقه. فهمنا؟ هنا disque plein يعني بحال CD، CD عامر من الداخل. Alors هي un demi M R carré. Sphère, 2 sur 5 M R carré, sphère plein. Tige, وهنا tige. La différence ما بين هاد les deux tiges, c'est que l'axe de rotation هنا au milieu, l'axe de rotation هنا في l'extrémité. هنا 1 sur 12 M L carré يعني la distance، وهنا 1 sur 3 M L carré. هادو ما تصدعوش راسكم بهم، غادي يعطيهم لكم في les données. اذا خصك تعرف غير كيفاش تابليكيهم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا في هذا الدرس. حاولوا تراجعوا à tête reposée، عاودوا الفيديو الا كانوا des problèmes، كانوا اسئله مرحبا، ونتمنى لكم الخير. الله يوفقكم والسلام عليكم.